Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar 25 tarík Marc 2024. Aijjar hóboror surhí. Bangladecór kemor RSO-r zulum, Rohingyar obordac. Bormar NUG-r PDF-or hamla, military mout. Amerikanar hókumotor faisala, Bormar decótta PDF-or modot. Raciar hókumotor giraftar, kún hórabi zulumor cikar. Arkan State Rohingyar perecani, Mog Bormar zulum. Israelor hókumotor boitók, Amerikanar president Folostinor larái bon gorí zaibor. Bormar decóttar journalist, mediar zulum, militaryr cikar. Bormar hókumotor 2017 modde genocide hái Bangladecót sahara loiyé dé, héndilla Rohingya refugee maa boinain faijja decótti ól kemor bútore soledde zulumor zoriya beca beci perecanir sáte mukabela gora foredde yíanor fúañtiyana héndilla Rohingyar nam diyéna zibá RSO hóde dhai íbaye Rohingya ókkolore óiya noiya mabala diyéna thiañ foicá ókkol zulum gorí lodde yíanor fúañtiyana bekosur Rohingya ókkolore yó beca beci mara dóra gorédde hálot loiyana Rohingya ókkolottún obordac óiyana héndilla Malaysia, Indonesia de nizor janore basaibólla buli kemottu zargói buli yó Rohingya ókkole perecanir sáte Arkan Times or modde report goijjé dé hálot loiyana héndilla RSO hóde híbar zulumor zoriya Rohingya ókkolottún kemor modde basi tákonor modde muckilor hálotot mukabela gora foredde yíanor fúañtiyana hókumotor hañsé yó refugee torfóttun bisar dile yíanor uore honókkan action nolodde yíanor modde beci Rohingya dhoror hálotor modde asé buli yó hoiyé. Yían óiye dé kemor report. Myanmar Military Council edde NUG-r PDF edde military help hátiyar dóijje dé dhail loiyana Borma agagura laráir mukabelar modde military side or torfóttun 150 uore foijjonto mout óiyana PDF or torfóttun tin zonor mout óiye buli yó ministry r torfóttun elan goijjé. Héndilla military council mara háiye dé cóor ínor nam dóijje dé Moggé edde héndilla Kayin hóde zaga híyanot beca beci luksán óiye dé híyanor fúañtiyana héndilla Kayin state or KNU torfóttun mumikka military council ókkol asé dé zaga ókkolottu hamottú lami zaibólla buli húciyari goijjé dé híyanor fúañtiyana mumikka decóttar fúañti sáñt nodóttu óile kanunor torof sáñza di action loibó buli yó KNU torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyana Bormar bútore asé dé dhai beggín loi miliyana military kanunore hótom gorí democracy boni aiyé foijjonto lagatar modde kucíc gorí zaibó buli yó military help abas tuliyar torfóttun elan goijjé. Yían óiye dé NUG report. Amerikanar President Joe Biden or hókumotor uorot tákka dé nisor tákkar parliament or torfóttun bóde faisala goríyana 2024 olla buli Amerikanar modde US dollar 1 trillion or uore foijjonto kimot asé dé hédun samanor uore modot gorí zaibólla buli faisala loiyé dé íbar modde Bormare yó Burma Act buli hoi nam diyé dé íbar modde yó US dollar Bormare 121 million or uore foijjonto modot gorí zaibólla buli bóde faisala goijjé dé íbar modde Amerikanar President Joe Biden or torfóttun mumikka hom time or bútore sign goríyana Bormar decóttare yó hátiyar nodé héndilla sisor uore PDF edde democracy lla abas tulódde ítarare modot gorí zaibó buli yó Amerikanar torfóttun faisala loiyé dé híyanor fúañtiyana héndilla Bormar decóttiya ókkolore modot gorí zaibólla Amerikanar faisala loiyé dé yíanor uore yó beca beci decóttiya ókkole Amerikanar hókumotore cúkuriya gán adai goijjé buli yó hoiyé. Yían óiye dé US report. Raciar rajdán Moscow Crocus City Hall or modde héndilla osinna maincé guli hámla gorónor zoriya 130 zonor uore foijjonto moot óiye na, cótor uore foijjonto zohómor gáli óiye de hálotor uore Raciar President Putinor torfóttun becá-becí ferecani de kún hórabi hámla goijjé de mamolar modde Islamic State, ISI r hát asé buliyó ISI r torfóttun elan goríleyó, héndilla sair zon manúic hámla goijjé de mamola loi taalukot asé de ítara Ukrainot dáibolla kucíc gorér thaimor modde bordaror torfóttun gireftar goijjé buliyó Raciar President Putinor torfóttun elan goríleyó, Raciar modde hámla goijjé de mamolar modde Ukrainor hát nái buliyó Ukrainor President Zelensky de héndilla Foreign Minister torfóttun elan goríleyó, ehónor thaimor modde hámla goijjé de mamola yiánor modde Ukrainor de ISI r hát asé buli hoi Raciar torfóttun báfa sinta goríleyó, sair zonoré gireftar goijjé de mamola inor modde muúmikká tahkikat gorí zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Raciar report. Myanmar Arakan State or bútore military council or torfóttun bolazuri Rohingya ókkolore hátiyar dórai larái training der, ar side or torfóttun bolazuri Mog hátiyar dóijjire dhaóir hélaf abas tulíbolla buli hórtal gorédde yiánor bútore Mog edde Rohingyar bútore naforoti dórmor uore fózza dóde héndilla torika loina military torfóttun cótka ókkol Rohingyare buáiyana féladde yiánot Rohingya becá-becí dhoror hálotor modde asé de híyanor fúañtina Rohingya ókkolore dhál hísafe estemal gorí Arkanor bútore zulumor cíkar banadde yiánot dec bidecót asé de Rohingyalla ham gorédde hítarar torfóttun duniyar hañsé zanaibólla de héndilla kessú Mogor dhaái ókkole siyasi torika loi buzít farileyó Rohingyare bolazuri gorádde hoileyó ar side or torfóttun héndilla Arkanor bútore Mogor dhaái ókkole Rohingya ókkolore becá-becí zan zagói de héndilla dómki ókkol diyaiyé de yiánor fúañtina Rohingya ókkolottún Arkanor modde zane basi táke de héndilla rasta dahá nozar buliyó ferecanir sáñte Arkan Times or modde report gorédde yiánor fúañtina muúmikká bolazuri military gorádde híyanor abas notulíle military zulum goré ar side or torfóttun hélafor abas tuillé buli hoi Mog dhaái ókkoleyó zulum ókkol gorí aiyér buliyó Rohingyar torfóttun becá-becí sogór faní de raitor dinor gúm háram óigiyoi buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Israel edde Folostin Gazar Hamas loi larái soledde híinoré bon goríbolla buli Amerikar President Joe Bidenor hókumotor Foreign Minister torfóttun Israelor hókumotor Defense Minister Gallantre dawot diyé de híyanor fúañtina Israelor Defense Minister Amerikanot sófor goijjé de íbar modde Amerikanor Defense Minister Austin edde héndilla Amerikanor decóttar boddí diya Mister Jack loi mocora goijjé de híyanor fúañtina héndilla Folostin Gazar uore larái ókkol gorí aiyér de híinoré homai zaibolla de 10 lakor uore foijjonto Folostini Rafa hóde cóor yiánor modde zane basi tákibolla asé de hítarar uore hámla nogoríbolla buli Israelor hókumotore mozbut torika loina Amerikanor hókumotor torfóttun aros goijjé de híyanor fúañtina becá-becí manúic ókkolor zan ókkol hárina bilding lussán óiyena ehónor thaimor modde manúic inor uore insaniyotor modotor zoruri de híyanor fúañtina muúmikká larái nogoríbolla buli Amerikanor torfóttun aros goijjíleyó muúmikká Israele mamola yiánoré nomane de hálot loina muúmikká Israelor uore aró becá-becí lussán óit fare de híyanor fúañtina Israelor hókumotor military torfóttun Amol hóde hospital yiánor modde hámla goijjé de íba dazonor uore foijjonto Folostinore mari félaiyé. Yián óiye de Folostin report. Fura duniyar bútore journalist edde media ókkolor uore zulum gorí aiyér de éçe bútore hóraf dui lomborot foijjé de éçe Borma asé buliyó CPJ, Committee Protect Journalist or dhaáitor torfóttun elan goijjé. Héndilla becá-becí journalist ókkolore sóiyi abas tulí aiyér de ítarare duniyaittú mithá diyadde ziyól mari aiyér de héçe bútore Borma, Russia, China, Belarus, Vietnam modde yó asé buliyó aziya CPJ torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtina journalist edde media dhaái ókkolore duniyar muúntu sóli rakí zaibolla buli abas tulí ham goríbolla buli international dhaái ókkolore aros goijjé. Ar sáidor torfóttun Bormar military councilor torfóttun 170 gán cóoror modé noiya military banaibólla buli bola zuri decóitta ókkolóre zulúm gorí aiyér dé híinoré rukíbolla de héndilla decóittar gura fuain ókkol becá-becí dhoror hálotor modé mukabela gorá foredde mamela iínor uore decóittare modot goríbolla yó aros goijjé. Yián óiye dé Myanmar CPJ report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.